gelaouenal, a zo bopret jonti. Oriez zo bet krouet gant ur pod an vet piet hag neus an vede dindan an anno ar selleven hag an ini neus skrivet istor ar Jesu keltiek. A se zo daoulerf ave studiet bopret trestol skolioumeur evit kompren penons e krog a Jesu keltiek, penons ignet warok, praim de davean hag chom a raze l'erf a bouez evit tout ar geltet gurionet, pur komzara eus tout ar Jesu keltiek. Tu oriez a deux hermès bopret, dindan ar stumman, hag e-barzh ve kavet a bet seurt, trestol diwar ben ar brezhoneg. Studiet ve un tamm vel pezare gwenole ar-men, skrid o koz, pe diwar ben girioù, pe kalaouenou hag alada. Dont ar hermès bet trimis. Oriez e pad ur pennet oa oriez hag embanadurio oriez. Hag bremañ zo embanadurio oriez met disparti deus ar gelaouenn. Hag en tiemban embanadurio oriez e kaver a bep ar lerioù richelmont war lerien plus ar brezhoneg kollet katalogo mouladurio oriez. Hag emban ar c'hogn un toulat brav a troidigezio. Da skouer, se zo just skouerio, embanet dagn Steinbeck e brezhoneg. Embanet dagn Truman Capote e brezhoneg. Braouigo Tiffany, hag ever an trevese. Hag ie evel just skrido a bet seurt pur e kantado a lerio zo bet embanet kante, l'erf evel se gant Bertou, en brodreger a dreuz parko. Se zo kemer noze pur ver e treger. C'est-tu. Ur gelaouenal zo difluket ie